Yes, Papa. Thank you so much. We'll meet again, okay? Bye. Bye. Go safe. And welcome back to another video, family members. Aji apni khan ke update dibole mon thaka toh hoile toh ami khan etia Inzan ke loi kena jai ase. Na, ghor jai ase na, Inzan? Na? Inzan toh bhal hoi ase, bhal hoise na, bhal hoise. To ami khan etia hospital bahar te khara ase, ambulance te. To manu ahi kena tai ke pratna kuri kena phatabo koi ase. Etu karne ami khan manu ke wait kuri ase. So, keep on watching, Inzan laga update pai thakibo nimite channel te thakibi koi. Members, etia ami khan Shillong te Naga Elders Forum laga president bi ahi kena punji jaise, tai Inzan laga opor te pratna kuri kena phatabo koi kena enaka ami khan logote punji jaise. To enaka ase. Aro etu etia ami khan laga ambulance driver all the way from Dimapur, tai Dimapur para eman dur jaga para ami khan ke pick kuribole ahishe, aro tai bhara bi eman reasonable na, ami khan ke eman kiman pare eman loi dibo koi kena enaka loi dishe. Bishi thanks ase, Isor para hi apni ke bless kuri dibo, apni bhal kam kuri thaka te Isor para ashish kuribo de. Everything you know is in your mind. Heavenly Father, we thank you for O gari driver so hile anga sa sepne ashlo na abung na aka aki lo na je je na ampe sa anga ga na aka sa sebe ke yo tsho ko mo tsebe ni ko na lo she she ya pe sa ile ne je sing ke pa no ne je mo ko na ko mas na sho sa na. Good hands, Lord God. Bless the drivers and bless all those who are taking care of, Lord God. We ask for this protection. We ask for the safety journey before they reach home. Are you all my reach their families, Lord God. I pray that you will be with you, Lord God. You're going to be with them. And I pray, Lord God, there will be safety in the journey. Thank you so much for each and every one of them. And I bless this ambulance also. Bless every engines and every parts, Lord God. It will not harm them. It will not disturb them, Lord God. Bless them. Bless the driver's hands, oh Lord God. Bless each and every one of them. Thank you so much. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you de. Lambo. Lambo. Thank you so much. We'll meet again, okay? Thank you so much. Thank you so much. To etia ami khan olai jabole ase, Shillong te para olai jabole ase. To Everything you know is in your mind. Family members, viewers khan, etia ami khan ahi kena punji jaise Dimapur. To Are you all my personal dreams? Namsam. Namsam pra tel lagabo. Ya. Insan to ahi kena ghor punji jaise na. Saida, hansi ase, Insan. Apni rasta te ki kurisile? Lu, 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 hala kurisile na. Na. Insan laga grandmother etu ase. Insan to etia to. ase na? Injan. Injan lama bi ahi kena ghor punchi jai ase. Bishi khushi dikhi ase na, ghor punchi atu na. Okay. To family members khan aro viewers khan koa nishina etia ami khan ghor punchi jaise, Injan bini ke ghor punchai di kena. To etu sob bi apni khan pratna te modot kura nimite sob ami khan pari kena he ami khan la destination punchibo parise. Bishi thanks apni khan enaka pratna te modot kuri dia nimite. To etia koa nishina, ami khan results khan ki ki khan wait kura nishina etu khan sob tu thik thak hoi jai kena ekdam positive report pai kena enaka thaki ase. Hoile bi etu sob Isor laga hath te ase, Isor para hi dangor asurit kam kuribole dibo koina etu bi biswas rakhi ase. Ami khan pratna te he tai ke modot kuri thakibo enaka kuri kena, aji laga din te bi ami khan ahi kena punchi jai ase na, etu bi bishi khushi ase. To koa nishina etia doctor para bi koi ase, Injan bini ke bi etia bishi enaka bhir nokoribi, like hala chilai tai laga osor te enaka bi enaka bishi nokoribi enaka bi koi kena ase. To etia karne ami khan video to tai laga update to hodai na di kena thakibo. Ami etia etu update di thaka etu hi etia last kuri kena thakibo koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. To apni khan etu bi buji dibi, apni khan, ami etia etu last update di ase. So please keep on watching aro apni khan support kuri thakibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase.